Guys, ini dia sebagian paketan aku di 12.12 udah pada nyampe. Ini tuh harganya Rp99. Nanti kalian jangan lupa nonton di YouTube channel aku unboxingnya. Jangan lupa subscribe Ecimoys. Ini saking banyaknya, saking numpuk-numpuknya tuh sampai pengirimannya tuh kayak gini tuh pada hancur loh teman-teman. Tuh. Wah, berat sekali. Jangan lupa ditunggu video unboxingnya.